Salut tout le monde, c'est Titivan. Aujourd'hui, on se retrouve sur Fortnite en compagnie de Ronflex. Et là, on va faire du duo pour essayer de faire top 1. Ouais, c'est très bien dit, Jackie. Je crois qu'il a marqué. Ouais, c'est vrai, ouais. C'est vrai. Pour nous, juste pour savoir comme ça. Je sais pas, on spawn kill, non? C'est mieux, je crois. Vas-y. Ouais. Mm. Sinon, la vidéo d'hier, elle était pas ouf. Enfin, elle était même nulle. Parce que, genre, j'avais oublié d'ouvrir mon micro, tout ça, et... Heureusement que je suis là. Fait que moi, c'était le dernier moment. Parce que j'avais. T'étais là, t'étais en train de parler, t'étais tranquille. La Et là... vidéo, elle était un peu bizarre, mais c'est pas grave. Mais ça fait 6 vues, hein, donc ça veut dire que les gens Ouais, aiment bien. voilà, c'est déjà incroyable. Hein. En vrai, non, ça fait 7, je crois. C'était une star. Oui, C'est une star, les gars. c'est déjà incroyable. Hein. Les gars, on va dire, allez, 300 000 likes, partie 2 check. Non. S'il y a 20 likes, c'est déjà très Non, 20 likes, je rêve, mec. Peut-être Noël n'a jamais vu ça, mec. En vrai, je pense que tu vas avoir les 3-4 likes. Ouais. Mec, si t'as les 3-4 likes, c'est incroyable. Hein. Et bien sûr, on va essayer de faire un top 1 avec la couronne. Ouais. On va essayer de pas mourir. Ouais, c'est surtout ça, en fait, la mission. Pourquoi les coffres, ouais. Ah. J'ai pas d'armes. Il y a un mec en plus. Ah ouais. Ouais. Ah ouais. Ça va bien commencer. D'accord. Dans la genre de... Ouais, il est sur moi. Donc je mis toi headshot dans la tête, là. Ah, je vais mourir, j'ai pas d'armes. J'arrive. Tu veux que je vienne? Ouais, bah oui, bien sûr. Mais pourquoi j'ai toujours cette arme? Belle avant-pote, genre. Vas-y, mec, je l'ai mis 0 balles. Et wow, c'est ma balle, Maintenant, ils vont faire le même, moi je vais rentrer dedans. Allez, des armes. Oh, un sniper lourd. Ouais. Attends, parce que là. En plus, là, c'est le game qu'on a fait, on a failli faire tout ça. Mais comme d'hab, il y a des gros Ouais. Ouais, ça fait 4 ans. Ouais. Mais sinon, on a pas.
vraiment pas dur, hein, il y a un mec devant. Ouais, ouais. Mais pas de mitrailleur. Quoi? Ouais, J'ai un splash, j'en ai 4. je vais jamais survivre contre les mitrailleurs. C'est une attaque, ouais, il y a des ennemis. Ah oui, alors, ok, mais c'était un pro. Ouais, ça va. Ouais, mais t'as un pro snipe, hein. Il le bien. Ouais, mais je suis nul en shoot par contre. Alors, ouais, ça aussi. En vrai, il est bon au snipe, En fait, je suis mais bon, dans les autres trucs. mais genre en air, tout ça, je suis pas le meilleur quoi. Ouais. Pas du tout. Alors, toi, ta spécialité, c'est le snipe. Genre l'air, je peux mettre quelques balles, mais le compte, en vrai, c'est pas Toi, tu as le snipe. Ouais, le mec, il est sur le snipe, ouais. Ah, c'est bien. Tu mets des notes. Je peux pas faire ça. Oui, c'est moi. Bah, si, c'est tout ça. Voilà. C'est plus dur de loin. Après, cette carte, tu vas pas te battre trop au snipe de près. Après, il y en a en vrai. La photo. C'est des mecs qui font des années, Et le même début, t'as la ah, comme ça quoi. avec ta gueule. Moi, j'ai joué, mais je joue toujours, mais j'essaie de rejouer. Voilà. Aïe. Non mais j'ai fait un jeu vidéo. Ça s'appelle Fortnite. Un bateau là. Mais c'est un bateau. Ça s'appelle un sous-marin. Voilà, je vais activer le sous-marin. Voilà, sur la main. On pourra plus le prendre. Bah, on pose des questions. Bah, je t'ai dit où j'ai passé mon permis.
Regarde, c'est ma drift. Non, j'ai pas encore fait. Attends, t'es mal à star. Attends, t'es mal. Attends, il était pas où? On va éviter d'ailleurs. On se fight ou pas? On reste de loin mais on se fight. Oh, Ils ont l'air chauds quand même, mais ils ont l'air de spammer. après maintenant Fortnite il y a Ouais, bon, je pense. Sur un objet, du coup j'ai voulu drift. Mais c'est pas carré. Bon. Bah qui voilà, j'ai la nouvelle arme. Mec, prends le poisson, please. Il vient de me gommer trop. le loup c'est impossible à contrôler. Mais si, c'est possible. Qui se mange? Quoi? Moi je cavale, hein. Tu cavales? Ah oui. Ouais, viens. Oh le loup On se met là. bizarrement. On dirait un cheval quoi. Il va vers nous, il va vers nous. Vas-y, viens. Vas-y. On attend là. On est fatigué. Un jour, normalement, ça se fatigue. Il m'a abandonné, frère. Mais ouais, c'est des spams. Mec, la nouvelle arme, elle est trop bien. Bah, c'est Spider-Man, mais. Voilà. Oh, mec, il y a une carte de snipe. Ouais, je sais. Ils vont tuer ton loup aussi, je crois. Oh, c'est pas grave. Oh, il y a un verre là-bas. Il y a des mecs là. Attends, je vais une balle. Bah, c'est gratuit ça. Je regarde bien, Ouais. capté, comme ça je les regarde. C'est bien beau à voir. Par contre, là, il vient de Mec, bien, on se met tout en haut de la tour. vers nous. Bien, on se met tout en haut de la tour. Je lag un peu, hein, c'est chiant. C'est de ma barre. Ouais, je bug, wesh. Ouais. Oh, il y a un. Là-bas, il y a des mecs. Et là-bas. En gros, il y a des mecs partout. Oh là là. On peut tenter de mettre des petits. T'as un sniper toi? Ouais, lui, il a un peu des mecs qui gueulent chez lui. Non, mais c'est mon frère. Là-bas, mec. Oh, j'ai touché. Les mecs, ils sont grave lents. Moi, je réussis à le toucher, mec. Je lui ai mis un 16. Ils sont là, c'est. Le stuff il est un peu mal, mais sinon. Ouais, mec, moi, je suis pas bien construit là.
casse les couilles, mec. Wesh. Là, là, là. Mec, je sais pas comment j'arrive à les voir. Hein. Là. Je sais, mais ils sont cachés là. À te faire, ton sac de secondes. Ah, c'est un loup. Vas-y, vas-y. Mais faire, juste pour voir si je peux réussir à remettre une balle. Et ça zoome bien. Oh, t'as juste pris mon snipe là en fait. Ah non, on peut pas. On peut pas. On peut pas leur tirer dessus. Bon, viens, on se casse parce que ça sent le caca. Attends, juste on attend la zone. Un trou là. Attends, mais il y a un mec là. Ouais, y'a que des mecs là. Ouais. En plus, Saute, tu prends pas de dégâts, viens. Tester. Ah, y'a des gros spots, ça va me faire. Mais j'ai rien. Viens, mec. Mec, apparemment. J'ai trop peur qu'il y a des mecs qui snipe là. Bon, viens, on se casse. Merde, j'ai oublié les mini-potes. Bah, prends-les. Ah ouais, oui, il y en a là. Mais mec, ça démarre de laguer là. Mec, tu veux? Non. Mais ça sert à rien, gros, on est en fin de zone. Ouais, c'est ça, c'est pour ça que je l'ai posé. Mais je sais pas si tu le voulais ou pas. Bah ouais, parce que là, c'est un peu la face, t'as vu. Je vois pas les mecs. Mec, on est 8 alors que les gros, on est 10. Ah, y'a ton loup, le gros, il a barré là, il va. Oh, il est en train de... Juste à d'attaquer. Alors tu vas se faire défoncer, mais... Mec, j'ai farmé ça, ça m'a donné que 48 de bois. Hein. De fer. De fer. Putain, mais t'as fait 2 heures à passer. Viens mec. Ouais, c'est dur un peu. Ouais, tu farmes. Oh, y'a un mec mort. 8 personnes. Là, il reste 6 personnes. Oh, bon, ça va venir. Ok, ils nous ont vu. Mais j'ai tapé du coup. C'est pas grave. Je te cours. Viens. Oh non, mec. Wesh, il y a Alliance là. Ouais. Il y a Alliance là. On est d'accord. On est d'accord, là. Alliance. Oh non. Tu vas voir, tu te caches à côté, mec. Il nous a tué comme ça. Oh les bâtards, ils te tuent, ils se cassent. En vrai, comme tu veux, si tu me regardes. Je peux tenter, hein. Tant que tu fais tout pas. Ça quand même, c'est un peu la pute de la lumière, quoi. Je le ranime. Mais il y a ton stuff là. Oh non. Oh mec, je bug à mort. Oh non mec.
Je suis désolé, on va pas faire ça. Attends, Non, Ethan. Ethan. Non, mec. Mec, on a perdu. Je veux gamin là. même si la... Ok, c'est bon, c'est revenu, c'est revenu. C'est bon, c'est bon, c'est bon. Comment il fait pour trouver des comme ça, ouais. Sont là-bas. Ouais, mais couvre-toi. J'ai pas de balle, frère. J'ai que ça, mec. J'ai fait tomber. Pas la On peut enlever beaucoup de PV. Là, l'arrière, il vise, lui. Attends, mec, il n'y a pas que, il y a encore une autre. Mec, je viens de juste penser. Ils sont là, les mecs. Je pense que le meilleur bail, c'est de se mettre là. Hein. Ouais, non. On est même pas dans la... Mec, on s'installe quelque part, on est même pas dans la zone, bro. Il y a un mec devant nous, faut le tuer avant. Le mec, frère. il va pas BM1. Mais mec, on est encore 6 dans ça. wesh! J'en ai marre, il y a tout le monde sur nous. Voilà, mec, Mais regarde le spammer, regarde-moi le spammer. ça fait 10 là. Les gens le diront en commentaire. Mec, tu te taupin, te... Oh le fils de maman de gentil. Il va le tuer, mec, c'était... Mec, je peux pas. En vrai, c'est pas... Genre... Ah, c'est un chien, wesh. Il est spam. C'est très bien que j'ai du mal à spam. Oh non, j'ai plus de build. J'ai plus rien, mec. Oh oui. Eh, mec, je veux un commentaire sur la game. Je veux un pouce bleu, je veux tout, mec. Oh mec. Par contre, d'accord, il y a Alliance. Ouais, j'ai l'impression qu'il y a eu une petite alliance quand même. Genre après, ça s'est trahi. Ouais. Attends, je reviens. Mais je dis ronflex, hein. Ouais, bon attends, je reviens. On m'appelle, je reviens 2 minutes. Ouais. Du coup, les gars, on a réussi à faire top 1, hein. Genre là, c'est notre deuxième game de la journée. On a fait une game d'échauffe, on a fait le top 3. Là, on a fait top 1, wesh. Et genre, bah, en même temps, la scène game, c'était des spammers là aussi, mais c'est pas la même chose, genre. Parce que, en plus, là, il y a eu Alliance, il y avait tout le monde sur nous, tout ça, là. On a réussi à faire top 1, on avait un stuff de merde. En vrai de vrai, je suis fier de Ronflex. J'étais nul, je servais à rien. J'ai rien fait de la game, mais je laguais à mort. Bon. Donc genre, c'est très bien. On a fait top 1. C'était le but de la vidéo. Et là, je vais vous laisser, hein.
N'oubliez pas de liker et de vous abonner et de mettre la cloche, bien sûr. À la fois prochaine. Mec,